Hi, welcome to a special Q&A recording of True Mothers. It's the latest feature by Naomi Kawase, and it's one of the 50 official selection titles at the 45th Toronto International Film Festival. I want to say a big thank you to Visa, our proud sponsor of our special presentations program. Also, as part of our Share Her Journey, TIFF's commitment to supporting women behind and in front of the camera, we're thrilled to spotlight the incredible films by women at this year's festival, including, of course, Naomi Kawase's latest feature. So I'm here today. My name is Diana Sanchez. I'm here today with Naomi Kawase, as well, Momo, our translator. Thank you so much to both of you for being with us. I'm so excited about your latest feature. It's such a lovely film. It's hypnotic. I wanted to ask you. I read that this is an adaptation of a novel, and I wanted to find out what attracted you to this novel, and if you can tell us how faithful the film is to the adaptation. まず最初に川瀬監督の新作について本当に感動いたしました。素晴らしい作品だと思います。これは原作がある作品だというふうに聞いておりまして、まずはどうしてこのテーマに惹かれたのか、母性、母親をテーマにしていると思うんですけれども、そして、原作の辻村さんの原作にどの程度忠実にアダプテーションがなされているのかについてちょっと聞かせていただけますか。辻村さんのこの原作を読んだのがもう本当に5年ほど前になりますかね。4、5年前になります。で、読んだ瞬間に、ラストに、この登場人物たちがつながっていく感じが、私たちすべてのその人類のもとに届いている太陽の光によってすごく温かく包まれているっていうような感覚で、私自身も涙が止まりませんでした。で、このラストに導いていくために、これ映画にするときにどれが本当に重要になってくるのか、それぞれのシーンがとても感動的で、それをそのまま、小説を映画にするっていうことはこれは不可能だなっていうふうに思いまして、というのも2人の母が出てくるんですね。で、この映画は養子縁組をテーマにしているんですけれども、つまり産んだ母と育てている母っていうその2人の母が出てきます。で、想像していただければわかるんですけれども、その2人の母が出てくるということは2つの人生を描くということなので、その2つの人生がどのように交差していくのかの映画は1つの時間軸で皆さんの元にお届けしなければいけないので、小説だと、例えば前に戻ったりとか後ろに行ったりとかってすることができるんですけども、映画はそれができないので、皆さんの中にそういった単純に言えば2つの時間をどう交差していくのかっていうようなことに非常に時間をかけて構築していきました。で、もう一つはその2人の母と今言ったんですが、それをつなぐのが新しい命、つまり子どもの存在であるということですね。この部分に私自身も非常に惹かれて、それを映画にするためにその幼い子どもの眼差し、ポイントオブビューっていうか、記憶の眼差しみたいなものを作品の中に入れ込むことでこの作品を成立させていきました。So it's already 4 or 5 years ago that I first read the novel by Tsujimura-san. And I was really, really amazed at how at the very last part of the novel, all the characters become connected. And it is almost as if the humanity, which includes us, was all of a sudden enveloped or surrounded by this sunshine or the sunlight. And I was just wondering, after I read that and saw the last part of it, how, if I were to make this into a film, how would I be able to render this last part? And it's absolutely almost impossible for me to put it into a film.
why is that? Because this is the story that involves two mothers, the adoptive mother and the birth mother. And so if you can imagine, this is akin to having to depict two people, the two mothers' lives all at once, and they are very, very closely intertwined. And so in a film, this is very difficult to depict. And in a novel, it could be a bit more easy. You can skip from one part to another with flashbacks. But in a film, you have to really sort of take the spectators on one timeline, and it's very, very difficult to have the same effect. So this was a very, very difficult part of my filmmaking about this work. How can I connect these two mothers? And I think that the crucial part of this connection was brought about by this birth of a new life, the child. And this is really what attracted me a lot. And so for me to include the perspective of this child was a very, very important part of the process of making this film. Well, I think you really do capture that connection. I think that you capture it beautifully in the film. So bringing to that question of the two mothers, how did you cast these two mothers? You know, they give these expressive, incredibly expressive, emotive performances. And I was hoping that you can talk a bit about that casting and working with the actresses. 監督が今おっしゃってくださったことについて、本当にその通りに私の目には映っております。作品を見させていただいて。で、続いてですけど、キャスティングについて、この2人の母親役を演じている女優さん、どのようにキャスティングなさったのか、その過程、そして、どのような、感情ですとか、そういったものを一番表現してもらいたかったものは、それぞれ何だったのかについてちょっとお聞かせください。はい、カナダおよび世界中ではどのような状況か、詳しくは知らないんですけれども、少なくとも日本の状況において、女性が望んでいても妊娠ができないっていうような、そういう背景の中で、不妊治療っていうのを、近年非常に多くの女性が受けています。で、この主人公一人の母の、聡子という女性もそのような状況で、自分のキャリアを、少し置いておいて不妊治療に専念するっていうような時間を過ごすんですけれども、結果的にはその男性不妊という、状態で、その夫に精子がないというような、そういう部分を引き受けていく女性っていうのが、非常に日本的な女性、なんていうか前に出ないっていうような形なんですけれども、そういう人を描いています。で、このキャスティングには、長作ひろみさんという、日本では非常にポピュラーな女優さんを選ばせていただいたんですけれども、彼女は見た目ですね、非常に愛らしい顔で、一見キャリアウーマンっていうふうには見えない感じなんですけれども、そんな彼女の中にある芯の強さっていうか、非常に確固たる何か哲学を持っているような女性っていうものを彼女とそのキャスティング前にカフェで話をしているときに彼女そのもののその生き方みたいなものもお話ししたんですけれども、彼女だったらそういう芯のしっかりした女性を演じていただけるんじゃないかなっていうふうに確信したので、一緒にこの映画への旅を始めました。で、片や牧田あじゅちゃんという、新人にあたると思うんですけれども、テレビドラマなどで是枝裕和監督の演出したものに、出てですね、一部では非常に注目されている子役から現代まで至るんですけれども、彼女はもう、こういう年代の子はやっぱり日本でもすごくオーディションに来る人が多くて、いわゆる予備軍っていうか女優予備軍みたいな人たちがたくさんいるんですね。でその中からそのオーディションに、来ている他の女優さんと比べて、若い女優さんと比べても格段になんていうんですか、内面が秘めたものがあるというか、
そのいわゆるこう若い子っていうのはやっぱり表面的なものをすごくアピールするんですけれども、彼女の場合はそういうことはあんまりなくって、内面の部分ですごい強いものを持っていたんですね。なので、両方ともに言えることなんですけれども、私の映画の場合、順番に撮っていくので、この登場人物たちの人生を同じように体験していくことになるんですね。で、そういった場合、やっぱりこう非常に苦しい時期を本当にリアルに乗り越えていかなきゃいけないので、いわゆる演じるっていうことだけだと、ちょっとどうしても耐えられないっていう感じもあるので、その内面の部分にしっかりしたものを持っているこの2人の女優さんをこう選ばせていただきました。So, first of all, I'd like to start by saying I'm not really sure what the situation is in Canada or for worldwide for that matter. But in Japan, when it comes, well, this background I'm telling you about, so for people who are not able to conceive and have children, there's a lot of improvement, and a lot of people and more are going through fertility treatments. And so one of the characters in this film, Satoko, is also one of these women who is not able to have children. And she has a career, and she decides to take the time to put her career on hold and undergo these fertility treatments. But it turns out that the reason why the couple cannot have children is on the husband's side. And so this is one of the characteristics of this character, that she takes it upon herself that she has to take time for to put her career on hold and undergo those treatments. So this is already very if you will, a Japanese characteristic, cultural characteristic of women who sort of put themselves to the back of the couple and takes a step back. And so in order to have somebody play this character, I just had to have the right person in place. And Hiromi Nagasaku, who did end up with the role, is a very, very popular actress in Japan, one of the most popular actresses in Japan. And from her appearance, she has this very sort of lovable, pretty appearance, but and she has a very, very long career, but she has a strength in herself, a sort of inner strength that comes to the fore. I think that was very important when we talked about this, making this film together, and we talked about it at length in a cafe, and that really sort of came to the surface for me. And she had a very, very strong character, and the way she lives her life was also very, very much what I was looking for. So that was for the first character. And about Aju Makita, who played the younger mother's role, she has been actually quite already appeared in many, many TV dramas, for example, with the director Koreeda Hirokazu. And so she has been actually in this business for quite a while as a child actress. But many of these young actresses, and there are quite a few actually in Japan in her age range, came to the audition. But compared to all the other young actresses who came to audition for the part, she had completely sort of outstanding inner strength, as far as I could tell. The internal sort of deep inside, there was something in the core of her that I could see, and that really made her stand out from all the other actresses. A lot of the younger actresses, I would say, tried to sort of appeal to in an audition in a superficial way, but I could say that there was much more in her that was deep inside. And so in the way that I make my films in the shooting, I do shoot in the order, in sequence of the stories. So that means that all of the actresses and actors have to go through a lot of the very hard experiences that the characters go through. And it sometimes the shooting is very, very tough.
So I wanted some actors, two actresses, who would be able to endure that kind of process and would come out on top. Well, that's really interesting. It's amazing because the film you interweave the two stories so beautifully, and also times, right? You have different times interwoven. Was that challenging? Because that's an extra challenge to the sequential way まあ、 of 今おっ filming. しゃったところにつながると思うんですけれども、実際この映画の中では、この作品の中ではもう2つのそのタイムラインが非常に綿密に絡み合っていると思います。で、なんでしょう、その物語も2つあるし、そのタイムラインも、行ったり来たりというふうに非常に複雑に絡み合ってると思うんですけれども、そこの難しさというかについてちょっと、教えていただけますか。編集はモーニングフォレストっていう、2007年でカンヌで、グランプリをいただいた時の作品から、フランス人とずっとやってるんですね。で、彼女は、日本語はもちろんわからないんですけれども、やはりその感情の流れみたいなものを言語がわからないからこそ、作っていくっていう、つまりその絵力ですね、その映像が何を物語っているのか、登場人物たちの感情をどのように表現しているのかっていうのをこう組み立てるっていうような方法で、もがりの森以来は編集をしています。それの、今回の場合は非常に難しいバージョンだったと思うんですけれども、今までの作品の中で一番編集時間をかけました。作品撮影が終わってから、だいたい完成までに半年以上かかっているんですけれども、そのほとんどを編集に当てているので、やはりこう捉えられている素材もとてもたくさんの時間がありましたし、フィルム量がありましたし、で、そしてその聡子と光のタイムラインを、厳密にこう分けながら、でもこうクロスする部分を検討したりとか、とにかくもうまるで本当にとても難しい数式を解くような時間が、ありました。で、それでもですね、その映像の力だけではなかなかこうなんかつながらないというのも変なんですけれども、もう少しそこに要素必要だなって思った時に、今回 C&K というアーティストが作った朝と光というヒットナンバーがあるんですけれども、このヒットナンバーの存在がその日本のこう音楽シーンにおいて、2人が両方同じ時期にやはり聴いていたっていうような、そういう小説にはない映画的リアリティとして一つそういった要素を入れたっていうのはあります。Well, yes, you are right. That was a very difficult part, and so in order to render two stories in a timeline, we did use a lot of time to do the editing of the film. Ever since I made this film back, The Morning Forest, I have been using this editor who's a French person, and and I got the Grand Prix at the Festival of Cannes for this Morning Forest, and I've been working with this person, and so this person does not understand Japanese language, and so this is a very sort of interesting way of working, and I rely on this person's understanding of how he can follow the emotions of the characters on the film, not so much with the language. And so it actually, I think that this is one of the films that I spent the most time editing. After I finished the shooting of the film, it took us 6 months to produce the final version, and most of it was used in the editing of the film. I think that this one, I could say, was one of my most difficult
example of this process of editing. And in any case, so the method that I used in order to intertwine the stories of Satoko and Hikari in this film, it was almost as if I had to tackle a very, very difficult mathematical problem and to put it together. And so in order to achieve this, I was able to include a very particular method, which was to use a hit song by a group, a duo actually, called C and K. And this is a method that is only possible in visual film. And so the hit number, the hit song that this duo has produced was called Asa to Hikari, meaning morning and light. And this film, this song is actually sort of something that is a common thread, or that sort of the thread that goes throughout the film. And the two mothers at the same time are singing this song, Asa to Hikari. And so this is, I think, a particular sort of trick that I used in order to have a common thread throughout the film. So one of the things I loved about the film, and I guess this must have been the editing as well, is you never know what to expect. It's so unpredictable. I kept being surprised, and you maintain that right through to the beautiful end, that connecting moment. And I just wanted you to talk about how you manage that, because it's really, really quite remarkable, this constant unexpectedness that you experience watching the film. 私がこの映画を、見て本当に感じたのは、これも編集の賜物かもしれませんけれども、非常にいつでも、予測不可能というか、こういくと思ったらああいったっていう、非常にびっくりさせられるようなことの連続だったんですけれども、そこはこの作品の中でどのように考えてらしたのか、狙っていらしたことなのか。そうですね、映画っていうのはやはり2時間ほどの時間を、ある意味退屈にさせない、工夫が必要だと思っていて、それを私は決してなんでしょうね、ジェットコースターのようなムービーを作りたいって思っているわけではなくって、見ていただいた方の中に少し考える時間があったりとか、でも考える時間ばかりだと答えが出ないので、退屈になってしまって眠くなってしまうとかっていうような、人の心の中に流れて波みたいなものを構築しているつもりなんですね。ですから映画の中ではもちろん小説と同じようにストーリーが展開していきますけれども、ストーリーと同時にそれはつまり起こった出来事みたいなもんなんですけど、私たちが生きている現実でも出来事は起こるけれども、重要なのは起こった出来事に対して登場人物たちがどういう感情を持っているかっていうところなので、その感情と一緒に観客がこの映画の旅をしていくというか、その人生を一緒に歩んでいくっていうようなことが必要だと思います。でそういった意味では例えば冒頭では聡子の日常みたいなので、やっぱりある種の事件のような出来事が起こって、これは本当に一つのファミリーのヒューマンドラマかなと思わせておいて、それが解決したところで謎の電話がかかってくるっていうような、本当に単純でシンプルなんですけれども、一つの出来事の終わりと次の出来事の始まりを巧みに構成していくっていうような、そういうやり方をしています。So, when we're making a film, we have to spend 2 hours or so telling a story, and in a way, you strive not to make the spectator, the person who's watching the film, not to bore them. But on the other hand, I'm not about making a film that's like a roller coaster.
I'm not trying to achieve that, but I would like to have the spectators have time to think about things during the film. However, if you give them too much to think about, then there's no solution sometimes, and then that sort of tires them, and it becomes very tedious, and people start feeling sleepy. So that's not a good thing either. I guess what I'm trying to do is really build sort of waves in people's hearts, or what emotions are coming and going. And so the events, even in reality, in our daily lives, happen. But what is important, and what I'm trying to describe or depict in my films, is the way that people attach certain emotions to those events. It's just not just a succession of events, but the emotions that are attached to those events. And this is what I'm trying to do. I'm trying to take the spectators on a journey with the characters in my film, and so that they will experience the emotions that the characters are experiencing. So, for example, at the beginning of the film, the movie, you see Satoko going about her daily life, and there is something that happens, sort of an incident or accident. And so you think, oh, maybe this is a film that is about human drama and a family sort of going through those kinds of very common accident. But then that accident or this occurrence gets solved, but this is really where the real story begins. So this is the kind of things that I am trying to weave a succession of different occurrences, and I'm trying to do that in a very, very sort of good, clever way. That's wonderful. Thank you. I just want to thank you so much for sharing your film, for bringing it to TIFF, for joining us today to talk about your film. It's been really such a pleasure. I really enjoyed your film so much, and I'm very, very grateful for this time that you've given us. 本当に今回はTIFFに来ていただいてありがとうございました。本当に感謝しております。今現在コロナウイルスによって本当に人類が分断の危機にあると思います。フィジカルに会いたいけれども会えない。私もトロントに行けない。で、映画だけがそこに、存在していますけれども、私はこの映画において、朝が来るというタイトルもそうなんですけど、海外のタイトルは True Mothers になってますが、明けない朝はないっていうふうに思っています。で、私たちがこの芸術の力によってその人々の分断をつながりに変えて、本当に世界中の人たちがしていくようなそういう時代をトロントが一番先に牽引していただいて本当にありがとうございます。皆さんとお会いできることを楽しみにしています。So one last thing that I would like to say, well, we are all going through this coronavirus pandemic, and this is really about humanity experiencing separation, being apart from each other and not being able to see who you would like to see. And for example, myself, I cannot come to Toronto, but film or movies do bring us together. And I'd like to say that there is no night that will not come to an end. And again, like the Japanese title of my film is Morning Coming, Asa ga kuru, although it's True Mothers in English. So I would like to thank TIFF in Toronto for bringing us together. You are the first ones to have brought us together through the film, the movies. Thank you very much. Thank you.